Morning teenager. Ne nkhani ya lero ndi yomvetsa chisoni ndengati simukufuna kumva chisoni lero imene idutseni koma tikubwereranso ku South Africa ndiye tagwira ndi chakumwa tenticheze. Mwana uyu dzina lake ndi Jerobin Van Wyk, amakhala ndi mayi yake ku South Africa, amakhala pafupi ndi nyumba ya mayi yake pana nyumba ya aunti yake. Jerobin anali ndi zaka 13, apita skulu zabwinobwino koma anali anthu osauka ovutika kwambiri, pena amatha kugona ndi njala kumene. Nde pa 2 February 2022 Jerobin amayenera kupita skulu ndi anzake, koma anapanga decide kuti tentithawire tisapita skulu. Amayang'anayang'ana m'mabini kuti apeze zitini kapena mabotolo oti akagulitse apeze ndalama fanana ndi njala. Ndi amayenda ma neighborhood osiyanasiyana, ndi anapita mbali yawo omwe kumakhala azungu. Kumeneko basi kumayenda kumayang'ana m'mabini, kenako anaona pena pake anapeza ma grapes. Anathyola ma grapes aja ndi kumadya. Ena kwa kuyenda anaona mango kupya ku nyumba ina. Panali gate, koma gate yake inali yayifupi yoti akanatha kungodumpha kukathyola mango aja. Na chinyumba chachikulu nditu manyumba anthu ochita bwino. Nde anaja anapanga decide kuti tenti nguthamanga lesa ngothyola bango limodzi titaniso tizipita tithawa. Nde anawonse kanalipo ana folo anadumpha gate ija kuyamba kuthyola mango. Alesa anathyola bango koma asanatuluke anazindikira kuti anyaje a nyumba mzungu wina wake nsibambo dzina lake Daniel Smith anatuluka nkuwaona pambonya ndi kupsya mtima kwamba kwathamangisa. Anaja nkudumpha gate kuyamba kuthawa. Amaona ngati amuthawa bambo uja, koma azatembenuke anaona bambo uja wakwera galimoto yake akwathamangisa pa galimoto. Anaja kubalalika kuyamba kuthawa. Ndesa anawasiye anawathamangisa. Ena anathawira chakumanda, ena anadumpha kulowera kuti aliyese nomathawa zake. Amene anakanika ubisala pabwino anali Jerobin. Jerobin anathamangira pa kachikwangwani kena kake kukabisala kuseri kumeneko, koma anamuona. Ndanaona galimoto che kuchita speed kuthamangira kumeneko. Iye uja anadumphaso pamene pacha kuyamba kuthawa kuti athawe. Anaoneka pa CCTV galimoto ikumuthamangisa chonchicha. Kenako anzake sanamuoneso Jerobin. Anzake anathamanga kupita kukanena kwa mayi yake, "Uli Jerobin, sitikumuona khangati abambo ena ake amutenga tinakabachani mango kwawo." Wina nkunena kuti ine khangati namuona anamugunda ndi galimoto kenako amunyamula amuwesa galimoto kumapita. Ata mayi ake aja anathamanga kukayesera kupita mbali yomweyo. Ata anayankhulana naye bamboyo Daniel kunena kuti ndamva kuti munatenga mwana wanga mathamangisa. Nde Daniel ananena kuti ana anabwera amandibera mango, amandibera ndi ndathamangisa athawa sindizoti mwana wanu ali kuti. Nde amayi ake a Jerobin ananyamuka kupita ku polisi. Ku polisi kuja anapezera nango asunga sanawathandiza nakhala tsiku lonse kumene kuja. Chifukwa chotiso kuti panali vuto la chiyankhulo. Apolisi akumeneko anali oyankhula chi-Afrikaans, iwo samayankhula chi-Afrikaans. Ndati amadikirira munthu oyankhula language imeneyo kuti abwere adzawathandize. Mene amazathandizidwa patatha tsiku mwana ali kuti. Apolisi ananyamuka kupita kunyumba kwa abambo aja Daniel kukafunsa kuti mwana ali kuti. Iwo aja sindikuziwa kumene kuli mwana. Koma chifukwa choti iwo anali munthu omaliza kumuona mwana ndipo anali akumuthamangitsa, apolisi anammanga. Daniel Smith uja anamutsekera kuti mpaka tipeze mwanayo, nkumapitiriza kufufuza kuti mwana angakhale kuti. Apolisi anakachita search ku nyumba kwa Daniel sanampeze ku Jerobin. Koma Jerobin sanabwerere ku nyumba. Pamene panali kuti china chake chachitika, mwana ali kuti. Kenako pamene anapezeka kuti after 2 days anthu ena ogwira ntchito zawo panali septic tank pafupi. Amalimbana kunena kuti pa block pena pake pali blockage. Ndi amakayang'ana kuti mu septic tank imo tiyang'ane china chake cha blocker. Anatsegula mu septic tank imo kuyang'ana akupeza munali nyama yoduladula. Anthu acha ndi chani, chifukwa chani zili nkwamba kutani kumafuna kuchotsa nanga sinzomweze mapanga block. Koma pochotsa paja anapeza khutu la munthu. Okoyamba ena atamati mwina ndi nyama ya nkhumba, koma adabwa akupeza khutu la munthu. Pamene amayimba foni ku polisi kuti apa. Kenako kunachuka kunena kuti
pambali pa nyumba ya Msungucha papezeka zidutswa ndi khutu la munthu. Ndi anthu anangokhala kuti adziwiratu kuti wayenera kukhala ndani Jerobeam. Kenako apolisi ananena kuti apanga ma DNA test yani kuti adziwe kuti ndi ndani. Chifukwa sipanapezeke thupi la munthu yayi, panangokhala mapati ena ochepa. Ndi Daniel Smith uja anatenga lawyer, anapeza lawyer wake ali mucheni muchamati yayi timpange ka psychiatric testing amuone ngadali wa misala ali misala. Mpamene lawyer wake anatulukira kudzapereka statement yakeyo kunena kuti iye akuvomera kunena kuti wamupha mwanayo. Wamupha si chifukwa cha tsankho, palibepo za tsankho, koma chifukwa chonena kuti amafuna kupanga za matsenga za mankhwala. Iye anajoina kalekale, anapanga chisankho, amapanga migwirizano ndi Satana. Ndi mugwirizanomo anawuzidwa kuti akuyenera kupereka nsembe ya mwana munthu. Akuti anamuwuza kuti nsembe yake ikhale mwana wake amene. Daniel Smith yo ni mwana wa muna, ndi iye samafuna kupereka mwana wakeyo. Lawyer yonkunenaso kuti ndipo wanena kuti uyu soyamba umupha. Anthu onse pamodzi amene wapha ndi anthu 4 amapereka nsembe kwa Satana chifukwa choti ali ndi chipangano ndi Satanayo. Anayamba ali nzaka 13 kupanga zake zachani zopanga migwirizano ndi Satanayo. Akutero ndi mastatement ake analoopsa kuti zoona ndi anthu nkumatani nkumafufuza. DNA results anatuluka, anapezeka kuti analinda zotsalira za thupi la Jerobeam. Maliro ake analomvetsa chisoni. Eti community inapsa mtima wambiri fa anthu ena amati yayi ili ndi tsankho, wamuphera nkhaza chifukwa choti ndi munthu wokuda. Anayika maliro patatha zaka ziwiri mpamene mulandu umalowa bwinobwino mu court mu 2024 kuchoka 2022. Ndi Daniel anavomeranso, ananena kuti ndizoona iyeyo mwanayo anamuphadi. Akuti anamtenga, anamuyika mgalimoto, anamugunda, ati samadziwa kuti wamugunda. Anamaona ngati wagunda chinthu. Pena wanthamangisamu kenako anatuluka mgalimoto peza kuti mwanayo wamugunda, koma anali bwinobwino. Anamtenga umuyika mgalimoto kuyendesa galimoto pita naye ku nyumba kwake. Ku nyumbako kunalinso mwana wake wa Daniel wankazi. Ndipo mwanayo so anapereka umboni kuna kuti yes ndinaona abambo atabwera ndi mwana wa mmuna wakuda, koma sindimapeza bwino, ninapeza kuti ndagona. Ndi abambo ananena kuti ayi nampasa mwana wawo uyo notsika naye mankhwala ogonetsa kuti asaone zomwe zitachitike. Atanamtenga Jerobeam kumupatsa chakudya ndi drink. Akuti basi mwana uja akuti azidya, atanakubwera kutamanga muchola khosi. Atamuchola khosi anamuduladula. Atamuduladula akuti anamuyika mu uvuni ya nyumba momwemo ndikumuyatsa. Koma zotsalira zomwe sizinapse ndizo mwana akataya mu septic tank. Chimene anapangira zimenezo akuti chifukwa choti iyeyo explanation yake atananena kuti chifukwa choti Satana amafuna kuti iye apereke nsembe ya mwana wake wa mmuna. Ndi anapereka wina kuti bola simufuna mwana wa mmuna, ndi anapereka ndani Jerobeam anamugwira. Sochita kukanika nkufotokoza komwe kuti reason ineyo sindizimvetsa, koma nkhani yoopsa zomwe anampanga mwana chifukwa anakaba mango. Anapezeka olakwa pa milandu Daniel Smith, ndipo anampanga sentence to life in prison. Nyumbayo anayigulitsa. Atipogulitsa ananena kuti ndofuna ndalama zomwe ndikugulitsa nyumbazo zipite kwa makolo ake a Jerobeam. Atayigulitsa nyumbayo, amene anapita mu nyumbamo ankagwira ntchito ofuna kuyikonza kuyisinda, anapeza zotsalira zinaso zinali mu drum. Zotsaliraso anadandaula kuti pali fungo lina lake apa, pali fungo lina lake. Pamene apolisi anayitanidwa kubwera uzapeza zotsalira zina. Kudabwisa kuti sona apolisi mena amapanga sechi mthayo seyo samapeza kunena kuti pali zina. Nyumba isana yang'ane bwinobwino, koma imene ndi nkhani ya Jerobeam yoopsa kuti anamupha mwana choncho. Aini achewo chifukwa zake ananena kuti amapereka nsembe kwa Satana chifukwa anapanga naye chipangano, samafuna kupereka mwana wake yemwe. Akuti Satana amafuna mwana wake wa Daniel, koma iyeyo anagwira mwana wa wina nkupereka. Akuti anajoina gulu lopanga za matsenga la ku China, anaphunzira mapanga matsenga, kulodza anthu, kupha anthu. Ati ndizomwe amapanga zomwe ananena ikha ku court. Imeneyo ndi nkhani yomvetsa chisoni ya Jerobeam Van Wyk ku South Africa. Zikomo kwambiri.